Khulumbai kha Mari Kiching songno, jotono no sanja kaham. Kha khlaio norok bo haino kaham kwrwngno tongbai khna hwnwi. Ang norok bai kok thaisa thaini share khlainani muchungo. Abo wngkha miya chini Tripura hasteni je election ni je result mankha, chwng jotono saimankha srai srai. Aborokno twi no kok thaisa thaini ang sanani muchungo. Chwng jotono uansugwi tongmani taklai haste hapang khanani thangkha hwnkhe Tripura Mothano karwi kebo phano haste hapango phai manglak hwnwi. Phiyaba chwng srai srai kheno sai manwi thangkha, BJP kebni chubamung nangliya, bo saichungno haste hapang khai mankha. Uansuklai tongmani Tripura Motha teisa kaham result khaiyanw hwnwi, Bam Grace rok bo haino teisa kaham result wnganw hwnwi. Phiyaba Tripura Motha je chini ST seat no karwi je 22 ta general seat o je bachamani, a bachamani jagao Tripura Motha bachamani bagwi CPM Congress rok bo haino chwng nai naikha hwnkhe nukgo 17 ta jaga, 17 constituency o no Tipra Mothani jarwi borok kwplai wngmaliya. Vote manmani naikha hwnkhe chwng abo nai mano. Tomung a jagao Tipra Motha bachaya hwnkha hwnkhe BJP taisa chen khamo. Je jagao Tiprasarok belai kheno kisa, romdi Khoirpur bebagwi se tongo aro 16%, 16% a jagao jesa khe phano Tipra Motha paiya. Hwnkhe amo hai jaga rogo bo Tipra Motha to Tiprasarokni 16% rok to vote mankha. A vote manmani bagwi ayang CPM rokni ayang o phano kwlaiya wngkha, aboni bagwi phano laitesa khe BJP rok kwplai wngwi thangmani chwng nugwi mankha. Omo haino uponirbachono chwng je nukmani Surma o, omo haino je vote baga bagi wngwi CPM, Congress ba Independence, amo hai rok khe je birodhi ni je vote tongmani, a vote rok baga bagi wngwi no je haste hapang khanai rok borok je kwplai wngnai rok borok jorao kisasa vote bai no 400, 500, baksa baksa 800, 850 vote bai no kwplai wng thangmani rok bo chwng kwchang kwchang khe chwng nukha. Phaidi hwnkhe kisa bo jaga bo jaga o factor wngkha Tipra Motha bachamani bagwi CPM Congress jut rok chennani nangkha, abo kisa nai nailaiya nwng. Chwng jotono sai mano Mohanpur o jaga o kaham no result khlaikha Tipra Motha, obo to general seat se. Hai phano chini Tiprasa rok aro 31% tongo, aboni bagwi a jaga o 12,278 vote mankha. Hwnkhe a jaga o Congress ni jut ni je vote bachanai bo 10,588 ta se vote mansio. Tipra Motha se o jaga o second position o phai paisio. Hwnkhe chini Tiprasa rok belai kheno o jaga o kha nangwi no vote rwlaikha, 31% jotono srai srai chini borok rok vote rwlaikha, aboni bagwi no aswk oro result kaham wng mano. Romdi a jaga o jodi no Tipra Motha bachaya hwnkha hwnkhe srai srai kheno vote paikhamu Congress CPM jut. 5 number constituency Khoirpur, aro chwng jotono sai mano, aro chini Tiprasa rok 16% tongo. Hwnkhe aro jeske phano Tiprasa rok painani kunu chance kwrwi, phiyaba a jaga o Tripura Mothani bachakha Lakshmi Nag. Bo vote mankha 5141. Hwnkhe je kwplai wngnai bo vote mankha Roton Chakraborty 22,453. Pabitra Kar mankha 18,000 ni saibo kwbang. Tripura Mothani 5147 vote je manmani, abo Pabitra Kar ni aro thangkha hwnkhe 4110 vote aro bo haino kwplai wng mankha. 10 number Majlispur, aro bo haino Tipra Motha mankha 6996. CPM ni bachanai je chenkha bo 5172 vote bai. Go Tipra Mothani vote jodi no mankha hwnkhe, Tipra Motha aro bachaya hwnkhe kwchang kwchang kheno bo pai mankha. 15 nong Komla Sagar, aro bo haino Tiprasa rok 11% tongo. Aro Tipra Mothani bo bachakha. Hwnkhe Tiprasa rok ba jotono kha nangwi bubagrano jotono vote rwlaikha. Hwnkhe vote mankha Tipra Motha mankha 2311. Je chennai CPM ni bo mankha 17,758. Hwnkhe je kwplai wngnai BJP ni bo mankha 19,502. Hwnkhe chenkha 1744 vote. Aro jodi Tipra Motha bachaya hwnkhe 2311 vote CPM ni aro kwlai thangkha hwnkhe kwchangsa khe kwplai wng thangkhamu. Mo hai kheno 23 Donpur, aro bo chini Tipra Motha ni bachakha takhuk Omiyo. Bo Tipra Motha kaham no result khlaikha aro 11,290 vote. Aro chini Tiprasa rok 28, 28% tongo. A 28% Tiprasa rok jotono vote khlaikha. Hai phano Chief Minister Manik Sarkar ni je abo kwchak rokni je vote bank tongmani abono swbai je Protima Bhowmik bo je sangsad bo thangnai 2018 bo chenmao, phiyaba taklai hingkha hingkhe Tripura Motha bachamani bagwino a jaga vote factor wngwi laitesa khe kwchang kwchang khe bo kwplai wng mankha hwnwi jotono kha kalaikha. Protima Bhowmik mankha 19,148 vote, tai je a jagani CPM ni wngwi bachanai, bo mankha je Koisik Chanda, bo mankha 15,648 vote. Hingke borokni je chenmani bebodan abo 3500 se. Tripura Motha mankha 8671, 8671 vote abo ayang phasingo kwlai thangkha hingke vote bachaya hingkha hingke kwchang kwchang kha hingke no CPM paikhamu. Mo hai kheno 28 Telamura aro bo Tiprasa rokni vote 34% tongo. Aro Tipra Motha ni bachakha Abhijit Sarkar. Chennani bebodan, je kwplai wngnani bebodan, 4252 vote. O Tipra Motha ni 8904 vote abo mankha hingke aro Congress ni wngwi bachanai bo kwchang kwchang kwplai wngwi mankhamu. 34 Rajnagar, aro bo haino Tipra Motha bachao Abhijit Malakar, bo mankha 2235, Congress Party ni wngwi bachanai, bo mankha 19,397 vote, tai BJP ni wngwi bachanai 20,849 vote. Tei a jagao bwswk pher bai chenman kwlaikha hingke aro 1452 vote bai se. Hingke o Rajnagaro je 2235 vote abo CPM ni ayango kwlaikha hingke CPM ni kwchang kwchang kheno pai mankhamu. 39 Monu constituency o aro belai kheno kora tokkor wngkha. Aro obo to chini ST seat se. Aro bo kisa ni bagwi no chenma kwlai sio. Tamni hinba aro kaitham kaitham no ekdom belai kheno khana gana vote manmani se nukha. Prabhat Chaudhary thangnai 2018 o kwplai wngnai, bobo kisa vote ni bagwi no chen sio, tai Tipra Motha ni je bachanai Dhananjay Tripura 13,650. Phiyaba kwplai wngmani je bebodan je tongmani abo hwnkha hwnkhe 747 vote se. Hingke kisasani bagwino chenmani kwlaikha, a jaga CPM ni bo kaham no result khlaikha, hingke borokni vote baga bagi wngmani bagwino BJP o jaga kwlaisa khe kwplai wngwi mankha. 42 Omorpur. Aro bo haino chwng nukha, Tripura Mothani abo general seat, Tripura Mothani wngwi bachanai Asiram Reang 8116 vote, tai CPM ni wngwi bachanai mankha 13,395 vote, tai Ranjit Das BJP ni je kwplai wngnai bo mankha 17,989 vote. Hingke vote chenmani je phermung hingka hingke 4594 vote. Oro bo haino taklai kwtal khai Tipra Motha bachamani bagwino je CPM ni bachanai bo chennani kwlaio. Haino hai taklai bo haino uponirbason ni hai surumao laitesa kheno BJP ni candidate kwplai wngmani chwng nukha. Oro bo haino CPM tai Tipra Mothani tokor wngmani bagwi, vote baga bagi wngmani bagwi, omo general seat, Tipra Motha bachamani bagwi CPM rok chennani kwlaikha. 50 Pabiasora, oro bo haino belai kheno interesting wngkha. Chwng sai mankha, Tipra Motha oro mankha vote 4331 ta. Kwplai wngnai Bhogoban Das, bo mankha 19,542 vote, tei Congress ni wngwi bachanai bo mankha 19,134 vote. Bebagwi 408 vote bai se pherlaio Congress, oro chenna kwlaio 408 vote bai. Oro Tipra Motha judi bachaya hwnkhe 4331 vote Tipra Motha mankha. O vote sure Congress ni ayang bwkhak thangkamo, hwnkha hwnkhe kwchang kwchang kwplai wng mankamo. 52 Chandipur, oro bo haino mohai kheno Tipra Motha mankha 5379 vote, chennani kwlaikha 577 vote. Oro bo haino Tipra Motha general seat judi no bachaya hwnkha hwnkhe kwchang kwchang khe no CPM bachanai kwplai wng mankhamu. 55 Bagbasa, oro bo haino Tipra Motha bachao Kalpana Singha, bo mankha 2281 vote, CPM ni wngwi bachanai bo mankha 17,444 vote, tai Bharatiya Janata Party ni wngwi bachanai bo mankha 18,905 vote. Bebagwi oro 1461 vote bai se pher wngo. Hwnkhe oro Kalpana Singhani je 2281 vote abo Communist Party ni ayang o kwlai thangkha khe kwchang kwchang no pai mankhamu. Omo hai kheno kwbangma jaga je factor wngkha, chikon chikon je factor wngkha, abo 17 ta constituency o factor wngkha. Aboni bagwi CPM jut borok Tipra Motha bachamani bagwi aro factor wngwi bachakha. Ga jagao laitesa khlaiwi no BJP je thwngrwng thwngnairok kwchang kwchang kheno borok a jagao laitesa khe kwplai wngwi mankha. Je chwng uansugwi tongmani, khakai tongmani, jotono omo haino wngthotok, je taklai hinging wngnai, bubagrano karwi kebo haste haphang khai manglak hwnwi uansuk tongmani abo wngliya. Tomung bubagra general seat o 22 ta o bachayawi 16 ta o bachakha hwnkhe tai soita seat no yakarwi rwkha hwnkhe kebo sorkar o phaimaya, BJP bo haino 28 ta o, CPM bo haino 18 ta o kwchawi Tipra Motha kingmaker phano wngwi mankha mo. Phiya je wngmani to wngwi thangkha, jora to lai thangkha, chwng oro srai srai khe je result nugwi tongmani obono bokhorok gwnang thwng kwrwng rok, borok to uansukna kwrwng, borok tamo uansugwi rwkha. Bongni ukologo kwbangma reason tongwi mano. Borokni uansukmung, borokni thinang, sabo bai sabono bahai khelai khe bo jagao bo borokno thepakha hwnkhe, bo party no support khaikha hwnkhe, bo party, bo jaga, bo candidate o, bo jagao bomo hai khe khainai, bomo hai khe chubanai, bomo hai khe a jagao pirnai, abo borokno sikugo, borokno sai mano. Abo lukurok je mokol bai je nukmani, result ni yagulo chwng je nukmani, abono chwng uansugo, analyze khlai naimani se. Ani mokolo, ani bwkhao ba omo hai kheno ang nukjakha. Hambai joto rangchakni takhuk tei bukhuk songno, nai tongnai ani rangchakni takhuk bukhuk songno ani khapangni kok norok bai kisa share khlaikha. Haino hai teisa kiphilwi malai phinai, jotono kaham kwrwng tongdi, hor kaham.